Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Jamaah subuh, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engkae hadere dan insyaallah mancaji kitu toripojinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pappenyameng teppe nalikki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natopada engka maddeppu-deppungeng ri onrongnge untuk papolei pakkasiwiyang sempajang subutta secara berjamaah. Kemudian dilanjutkan dengan majelis ilmu. Magi nato maladde sukkuru hadir lalenna iye subue. Nasaba engka manemmokki pattame lalenna atitta tentang masjid. Nasaba iko engka lalenna atitta masigi, yakin dan pasti, namo menia mabela bolae, tette'i maringeng ale yakkalo mabbere jama. Tetapi iyeko mabelai atie pole ri masigi'e, jangankan jauh dari masjid, 1 meter pun dari masjid, kadang kita tidak hadir di dalam masjid itu. Inilah yang wajib kita syukuri. Ada salah satu kisah nyata, engka siddi kallolo teddu'i ri emma'na untuk papole sempajang subue. Siladde'i emma'na gengko iye kalloloe untuk papole sempajang subue, tetapi iye nangnge kalloloe de namelo moto. Nasaba iyaro emma'na seorang guru, labe'ni kasi emma'na lo assikolangnge. Iye mana natalinga iye anana'e kalloloe tette assaramani ele. Ketika dia bangun, mammaling-maling. Ternyata tette assara ele engka ujian yang paling penting yang dilaksanakan di kampusnya. Gangka'na teri makkere-kere mi bawang. Dia telepon ibunya di sekolah. "Bu, mage naseng de tatedduka subunna. Nasaba iye makkukkue terlambat ladde'na. Engka ujiakku tette assara, liwe' di tette assara oto." Apa jawaban yang cerdas dari ibunya? Makkedai emma'na, "Aja' namuujiang, biarlah gagal ujianmu, aga passabarenna. De'pa naujiang, gagal memenno okke ujian akhirat." Masya Allah, Bapak Ibu. Oleh karena itu, ye engkai anakna wija-wijanna, tateddui anatta lo massempajang subuh. Aja' titabawi makkeda cakkeruddui ananna mopi. Biasakan diri untuk membangunkan anak-anak datang sholat subuh. Ada seorang orang tua bertanya kepada seorang syekh, "Ya Syekh, bagaimana cara membangunkan anak-anak untuk sholat subuh?" Makkeda iyaro syekh, "Teddui." De'je namelo moto, galenrongngi. Makkedai, "Ai marepa je nasau galenrong, de'pa namelo moto massempajang subuh." Apa ucapan Syekh? "Bagaimana kira-kira kalau anakmu tidur di rumah, sementara terjadi kebakaran. Makkedai iyaro tomatoae, "Saya akan seret keluar. Sarekko emmengngi de nanre api." Makkedai itu Syekh, "Itulah cara supaya kau dan anak-anakmu de nanreko apinna nerakana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Jadi ini satu pelajaran, Bapak Ibu. Makkedai engkaki tuo ri lebo'na iye tanae, tania tu bawang aleleta. Tajagai keluargata, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Tajagai aleta ri api malumpa-lumpana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai idi bawang rajin mabbere jama, engka wija-wija keluarga de nabbere jama. Na de nengka usaha untuk papole yasengnge pabbere jama keluargata. Ba nakennaki tanggung jawab besar, Bapak Ibu. Yako tita bawami keluargata, terutama de napapole yasengnge sempajang, yako matu melo iparessa keluargata, musti orang tua berada dekatnya untuk ditanyakan, "Kenapa anakmu tidak sholat subuh?" misalnya. Inilah yang harus kita pahami, Bapak Ibu. Oleh karena itu, perbanyaklah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita masih bersama keluarga kita. Kita masih seiman dengan keluarga kita. Kita masih berbuat kebaikan-kebaikan dengan keluarga kita. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala malebbi, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Nigi-nigi to syukur ri pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tattambe tu. Tattambe dalletta. Nasaba mega to papolei, yako lolongeng pappenyameng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya mengucapkan alhamdulillah. Padahal syukur yang sesungguhnya, yako engkaki papole parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi natattamba, Bapak Ibu? Yako engkaki simata sukkuru okke linoe, nasaba eganna pappenyameng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, peda talao, peda tattambe pappenyamengnge. Nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalle berupa warang parang. Nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat addisi-disingeng. Nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala kebahagiaan beserta keluarga. Nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala wija anak yang soleh-solehah, pappenyameng maneng nasaba magai, engkaki simata sukkuru ri pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiko to maddeke-dekeng sengnge pappenyameng, Bu. "Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha." De tulle rijumlai pappenyameng lekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walekki siddi contoh. Udara bawang. Istilahnya oksigen. Yang kita hirup setiap hari, setiap malam. Yako pancaji dui iyero, de nulle waja. Nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala udara gratis yang tidak perlu dibayar. Makanya ada seorang orang tua, ada seorang orang tua yang umur 75 tahun. Iyenangnge tomatoa pingsangngi. Kemudian dia dilarikan di salah satu rumah sakit swasta di Riyadh. Wettunna pattama ke rumah sakit, langsung dikasih oksigen. 24 jam dipasangkan oksigen, nappai siumang, nappai menga iya lapong tomatoa. Wettunna menga iya lapong tomatoae, disodorkanlah nota pembayaran. Ternyata dia harus membayar kurang lebih 25 juta. 2 juta setengah. Iyenang itu motoe, terri, terri mita notae. Makkedai dottoro'e, "Maje muterri. Dega mulle wajai. Iyapa majara ko de mulle wajai." Aga pappebalinna tomatoe? "Jangankan ini, dua kali lipat pun saya bisa bayar." Makkedai dottoro'e, "Mape muterri." Makkeda, "Iro paterrika, salama iye, eganna ro pe inrekku ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Palekki siddi papperhitungan. Yako 2 juta setengah dikali 30 satu bulan, sama dengan 75 juta. 75 juta dalam 1 tahun dikali 12 sama dengan 900 juta. Kalau Kalau misalnya 50 umurutta makkukue, tekali 900 juta, maka dia menghasilkan kalau berupa uang 45 miliar, Pak. Makanya orang tua ini menangis karena banyak sebenarnya hutangnya, saya berhutang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dena parellu dui. Hanya memerintahkan kita untuk menyembahnya. Nappaki mabbicara oksigen, depa to mabbicara wae bosi, depa to mabbicara pakkita, depa to mabbicara peringkelinga, depa to mabbicara kekuatan-kekuatan yang diberikan Allah kepada kita. Maka di sinilah patut kita bersyukur. Jadi itu naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala Quran malebbi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." De tu kupancaji jingnge nennia rupa tau illa liya'budun. Sangadinna untuk simata massompami ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega je yaseng massompa, tania tu bawa sempajangnge, tania bawa puasai, tania bawa sekkai haji na umrah. Neke sininna kedo-kedota idi rupa tauwe, yako siturui elona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mancaji maneng itu pakkasiwiang, Bapak Ibu. Makanya, yako to melo makkareso, pakessingi nia'e. Siddie paggalung loi galunna. Siddie paddare lo dare'na. Siddie pegawe lo kantoro'na. Iyena melo pancaji mabbarakka e. Pekko carana mabbarakka? Iyako engka mokki simata papole sempajang subuh secara berjamaah. Kemudian, telo onra jama-jamangnge. Kemudian pura yenniakeng makkeda, "Insya Allah, iyako matu melo massempajang loro te musti saya siap-siap untuk datang sholat berjamaah di masjid." Apa yang terjadi, Bapak Ibu? Sininna kedo-kedota mappammula purata massempajang subuh lettu loro, baik ri galungnge, baik ri dare'e, baik ri kangkotoro'e, mancaji pakkasiwiang maneng ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, makanja inia'e papole yasengnge jama-jamang. Makanya ini tu nengka ri bolata engka yaseng lego-lego. Yarega engka yaseng teras. Aga onroanna iyaro? Yako to melo lo makkareso, tuda-tuda ko cinampe. Kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mamagi-magi ajokangekku iye. Lolongeng pabbarakka. Sarekko ammengngi engka tu mabbarakka li keluargaku, terutama polengekku pole ri makkareso. Nasaba iko degaga barakka, Pak. Degaga nia, degaga perlo doang. Kadang biasa iyanatu tau engka tau lo jama-jamanna, tetapi masalah jama-jamangnge. Bettuanna aga? Contoh, siddi paddare, siddi paddare kaluku. Yako rewe'i matu, aga nabawa, biasa loka napao. Na degaga okko dare'e makkero. Nasaba magai mabele pole barakka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makketoro yasengnge umuru. Tapabbarakkai umurutta nasaba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega yaseng umuru mabbarakka, yasengnge umuru Bapak Ibu, nasengnge anre gurutta makkedai, itu yasengnge umuru beda tu sibawa usia. Yeko usia, pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda 50 mi taung umurutta, 70 mi taung umurutta. Tetapi, iyako yasengnge umuru, mappammula ballege'na tauwe lettu menge'na. Ero yaseng umuru. Mappammula ballege'na tauwe lettu menge'na. Jadi ko engka tau ballege'ni naseng alena, tapi depa nisseng pasilengengngi. Oni elettongngi sibawa oni bangngi, ai mabela mopi yasengnge barakka ri umurna, Pak. Dan kita bisa mengukur diri, apakah umur saya penuh dengan keberkahan. Makanya mega tu tau ri seseta, mariolo mate, tetapi selalu disampaikan, selalu dirampe-rampei asenna, Pak. Mabbicara bere jama i tauwe, engka si tauwe, ko wite biasa almarhum, almarhumah, rajin ladde lo mabbere jama. We, ko wite almarhum, almarhumah, ko mabbicara passidekke te, we, luar biasa passidekkana. Masya Allah. Ina yaseng umur mabbarakka. Namo mane usiata maponco tapi mabbarakka umur e, deni gaga okke lino sinerampe tauwe. Bangka to tu tau, Pak, tuo mopo okke lino. Terima salama toni ponna tauwe. Cama na mate. Aga ja sipa e, Pak. Makanya ipakessingi ampe-ampe. Makanya dalam satu riwayat, engka sewa wettu di dalam alam barzah, engka siddi tomatoa makkutana ri malaikat Mungkar Nakir. Makkedai iyaro tomatoa, "Ya Mungkar Nakir, magi ro wenni riolo Mungkar Nakir, manyameng usedding ri kibburukku. Masiangi kibburukku, mawangi kibburukku, malowangi ri kibburukku. Tetapi iye wennie liwe sessaku Mungkar Nakir, mapetta kibburukku, mabbau ri kibburukku, kemudian macipi kibburukku." Aga jawabanna Mungkar Nakir? Makkeda, "Memangngi wenni riolo engka wija-wijammu mello dokko, tapi iye wennie ada anakmu yang bermaksiat kepada Allah." Aga maksudna, Pak, iye? Iyako de tasempa hajjikang umrai tomatoatta namate, de tasempa makkabbua deceng ri tomatoatta, minimal idi napakessingi aleta nanyameng-nyameng toi tomatoatta lanaki. Idi napakessingi sipatta, idi napakessingi. Sarekko emmengngi nanyameng-nyameng to tomateta ri kubur. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dunia ini perbanyak amal-amal kebaikan. Permegai amal-amal kebaikan ini adalah tempat untuk mencari bekal. Dan bekal sesungguhnya sebenarnya ada di masjid. Jadi siddi mau mupekeng idi talolongeng ko engkani okke masjid. Siddi mau mupekeng nasaba magai, eganna mo tau yalengngi kekuatan, yalengngi assogireng, tetapi dia belum sempat datang di masjidnya Allah. Maladdaki, Pak, syukur, Bapak Ibu. Engkata ri masigi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun salat subuh ini salat yang sangat berat, tetapi engkani tepat dibolai masigi elenna atitta, sehingga semuanya mudah untuk papolei pakkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, makanya ada salah satu musibah, engka siddi musibah, kadang orang tidak memahami dirinya. Kadang makkeda de nakenna ka isi musibah. Jadi ada satu musibah seakan-akan terlupakan, padahal kita yang kena. Musibah apa itu, Bapak Ibu? Makkeda, setiap hari itu umur kita semakin berkurang. Makanya perbanyak, Bu, ibadah kepada Allah. Perbanyak amal kebaikan kepada Allah. Mumpung masih ada kesempatan diberikan Allah, kita bisa hadir di tempat ini. Apalagi ini hari, ini bulan adalah bulan Muharram. Siddi to amopeka tu idi. Nasaba dua ni uleng haram yang kita sudah lewati. Jadi ada empat itu bulan-bulan haram. Yang pertama, 2 bulan yang lalu, alhamdulillah, kita sudah lewati, yaitu bulan Zulkaidah atau Zulkaidah. Yang kedua, uleng riolo, bulan Zulhijjah. Kemudian bulan haram yang ketiga, yang hari ini adalah bulan Muharram. Jadi iro keistimewaanna, Pak, bulan-bulan haram e, yako engkaki makkasiwiang ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahalanya bisa menjadi pahala yang lebih besar. Tapi sebaliknya, yako engkaki bermaksiat ri uleng-uleng harang ini, maka dosanya pun bisa menjadi dua kali lipat. Hati-hati matoki aga. 2 bulan yang lalu, Bu, kita sudah masuk bulan Zulkaidah. To syukur. Kenapa kita bersyukur? Karena dia termasuk bulan-bulan haram. Teje ya sebulan-bulan haram, bulan diharamkan untuk berperang. Makanya itu yang pertama bulan Zulkaidah. Yasengnge Zulqa'dah, Zul pemilik, Qa'dah tempat yang diduduki. Jadi ero bangsa Arab e, ye ko tame bulan Zulqa'dah, kebanyakan tinggal di rumah untuk mengagungkan bulan-bulan haram. Tapi yapo tu idi sesa, liwe tasseletta ko melo tame bulan-bulan haram, terutama bulan Zulkaidah. Mega mopa tu pahanna tauwe ri kampongnge, makkeda ko tame bulan Zulkaidah labasi, desi gaga dalle. Nasasi taccipi dalle'na. Sehingga apa yang terjadi? Sisenna pura bulan Zulkaidah, najinnani acara. Sipulung manengngi tauwe oke bulan Syawal. Bulan Zulhijjah. Tadi papartemma engka di botting, engka ni akikah dan sebagainya. Biasani matti makkeda, najinnaki undangan. Pekko ji cara najinnaki undangan, na degaga mi mappigau oke bulan Zulkaidah, padahal ero uleng-uleng makessing. Tiri nasengngi uleng pataccipi. Engka ji uleng taccipi, salima mi tu pacipi. Padahal memang dalam kalender Jawa, Pak, Ibu, iyaro kalender Jawa, bulan Zulkaidah itu adalah bulan terjepit karena diapit oleh dua hari raya, yaitu hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Adha. Jadi iyaro Jawae, ye ko tamai uleng Ramalang, ka mabbalancai. Kemudian tamasi alleppereng Idul Fitri, liwe pa balancana. Sisenna nale sipolo bulan Syawal dan Zulkaidah, mattabu-tabumi. Dena macipi dalle'na, mattabu-tabumi nasaba magai bulan selanjutnya meloi makkaroba. Ibero maksudna, Bapak. Yapo sesa to nasengngi uleng macipi, macipi dalle'e. Yako engka tau makkeda ero uleng Zulkaidah uleng macipi, insya Allah suleng ettana macipi dalle'ta nasaba magai idi papole makkeda macipi. Pada-pada mo iye uleng Muharram. Uleng makessing. Apalagi kalau kita berpuasa sunnah di bulan Muharram, Masya Allah. Tapi mega mopa tau paham masalah iye uleng Muharram, naseng mopi uleng macilaka. De siseng namelo pigo siddi aga-aga. Jaji appona engka namaka wedding naakika anakna pada hari ketujuh sesuai tuntunan Rasulullah. Desi naakika anakna. Aga yang naakika anakmu? We, uleng masale, uleng Muharram. Nompori Muharram. Masya Allah. Padahal ada beberapa bukti bahwa bulan Muharram itu adalah bulan yang terbaik. Engka siaga eganna Nabi yang diberikan anugerah di bulan Muharram. Pertama, Nabi Adam bertobat, diterima tobatnya pada bulan apa? Pada bulan Muharram. Nabi Yunus keluar dari perut ikan nun pada bulan apa? Pada bulan Muharram. Nabi Yusuf masuk ri penjara pada bulan apa? Pada bulan Muharram. Maka sifat bulan Muharram. Di sinilah bulan Muharram ini saatnya untuk muhasabah. Saatnya untuk muhasabah, perbaiki diri kita demi untuk ke depannya. Tania makkeda uleng masalah. Tapi ko engka to makkeda iye ulengnge uleng masalah, Bu. Ai masalah maneng tu jama-jamatta suleng ittana. Tetapi misalnya engka to taneki makkeda maja itu de tapabbotting, kase di rencanata memang pabbotting, aja tamakkeda majai ulengnge. Tapoda banni makkeda, insya Allah, purapi Muharram, nappaka melo mappabotting nasaba engka keluarga takkappo. Aja takkeda uleng cilaka, macilaka gitu. Iro tapodangi. Engka tu ada-ada halus weddingngi popole. Nasaba magi, degaga uleng, degaga esso napancaji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala masalah. Degaga. Tetapi ko idi makkeda iro iye ulengnge uleng macilaka, macilaka jama-jamangnge, Bapak Ibu sekalian. Nasaba liwe nacacce Puang Allah Ta'ala, ya ko engka tau selalu menghina kepada hari dan bulan yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, seddi muhasabah di bulan Muharram ini, makkedai Nabitta, nigi-nigi tau makanja iya essoe dibandingkan dengan kemarin, maka itulah adalah golongan orang-orang yang beruntung. Tetapi nigi-nigi tau iya essoe pada-pada moi wenni, maka dia termasuk orang yang merugi. Dan nigi-nigi iya essoe lebih buruk dibandingkan dengan hari kemarin, maka termasuk itu to macilaka. Makanya Bapak Ibu, bulan Muharram ini, niatkan untuk peningkatan kualitas ibadah kita kepada Allah. Perbanyak ibadah. Ikuti majelis-majelis ilmu. Karena itulah jalan yang terbaik untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa berpikir, "Weh, tahun riolo, tahun 1445, banyak maksiat yang saya lakukan. Tello tobakanni iya ulengnge." Insya Allah, di tahun baru Islam ini 1446, saya akan memperbaiki hidup saya. Oke, Bu. Kemadeke-deke gere. Kira-kira pada tisseng maneng motu makkeda sakkeni umurutta e. Pada tisseng aleta makkeda tassiaga ni umurutta. Yako meloki maccokke Nabitta lisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur 63 tahun. Kalau misalnya sudah 60 umur kita, berarti tellu taung mani tu. Taganrusu lalo di makkasiwiangnge. Pekkone ya Ustaz, maliwenni, bonus mani tu. Pekkone ya maliwenni Ustaz, bonus mani tu. Bettuanna aga, jangan sampai terlena dengan kehidupan dunia. Tetapi ajal kita mendekatkan diri, ajal kita semakin hari semakin dekat. Muhasabah diri. Otoki tengnga benni massempajang tahajud. Otoki tengnga benni massempajang tahajud. Muhasabah diri, patarri-tarri wae matatta. Selama tahun yang lalu itu banyak sekali maksiat yang saya lakukan. Maka ladde ega gosip upigau. Maka ladde ega dan sebagainya. Tobatkan di bulan ini, insya Allah. Ya, ko engka niat melo tobakeng atau sedang memperbaiki hidup kita, yakin dan pasti, insya Allah, pasti kita akan mati nanti dalam keadaan husnul khatimah, Bapak. Ya, ko mabiasa ki lo masigi massempajang subuh, mabiasa ki lo papole sengngi pengajian, yakin dan pasti, insya Allah, ya ko iyaro abiasang tidak tepigau, insya Allah kita akan mati dengan kebiasaan kita. Minimal kita mati di rumah dalam keadaan husnul khatimah. Agi-agi tu kebiasaanna tu itu papole. Kan baru-baru kita di dalam televisi, ada atlet dari Cina main bulu tangkis. Sementara main bulu tangkis mati. Kebiasaan mereka. Makanya, cari kebiasaan-kebiasaan yang terbaik. Disusun rencana sekarang di bulan Muharram. Tasusun rencanata, sempajakku melo na tambah sempajang sunnah. Iyaro biasa taung riolo de nengka wassempajang tahajud, saya akan bangun salat tahajud. Iyaro riolo de gaga puasa sunnahku, insya Allah meka matu mappuasa ri Asyura. Taniakan madeceng, Pak. Ya ko mateki yesso, insya Allah musininna niat-niat madecengi pasti natimbangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya perbanyak niat, niat madecetta. Timbang mana mati tu niat madecetta ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namo mani de tapopole, tetap akan berpahala, Bapak Ibu. Makanya, mulai saat ini, kita harus memperbaiki hidup kita, terutama peningkatan kualitas ibadah kita kepada Allah. Di samping itu, perhatikan keluargata. Jangan sampai istri kita belum menutup auratnya. Jangan sampai anak-anak kita berkeliaran tidak menutup auratnya. Itu pun merupakan PR buat kita, bahwa insya Allah di bulan Muharram ini, saya dan keluarga saya akan membawa kepada kebaikan-kebaikan yang bisa mengantarkan saya beserta keluarga saya masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada lisuki, Pak. Untuk masih bulan Muharram, Bapak Ibu, bisa mengambil catatan, bisa membuat jadwal. Ketu biasa jadwalna anak SD, jam sekian bangun, jam sekian belajar, jam sekian ke sekolah. Jadi mergagi itu maka buah mato makker. Jam 3.30 misalnya, saya akan bangun sholat tahajud. Massempajang toba toni, massempajang hajat toni. Kemudian sebelum subuh perbanyak membaca istighfar. Tolo masigi massempajang subuh. Mappigoi jolo dua rakang yolona sempajang subuh, rakaatal fajr khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakang sempajang subuh yolona sempajang subuh masoro lebbi nania lino liso, Pak. Dalle lopo ji telolongan. Makanya ini harus dipertahankan. Jadi harus dipertahankan dan ditingkatkan ikhlas ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yero biasa makura-kura mabbere, perbanyak sedekah. Nasaba itu ko mateki matu, Bapak Ibu sekalian, tellu tu illau. Ini yang tiga yang kita harapkan. Pertama, to melo masija esso kiamat. Jadi orang yang dikubur itu masih memerlukan bantuan, Bapak Ibu. Aga bena papolei? Pertama dia minta, "Ya Allah, kapan hari kiamat?" Nasaba iyaro to makanja e teppe'na ri Puang Allahu Ta'ala, walaupun dia sudah senang, senang dengan alam kubur, tetapi dia ingin mau merasakan indahnya surga. Sehingga dia juga mau cepat-cepat hari kiamat. Tetapi bagi orang yang tidak memiliki iman, lebih cepat lagi meminta hari kiamat. Kapan datangnya hari kiamat? Nasaba magai nasengngi alena makkeda eko esso kiamat ni, selesai da icallo ki kiburue. Padahal masih menunggu neraka. Yang kedua, iyaro itajengnge itu perlu doang. Polle doang ri pole keluargata. Makanya aja gaga tallupai to mateta. Ba mega po tule seseta, iyemi nangerra to matena iko suleng ettana pura mate. Iye matu ko nalani uleng, 3 bulan, 4 bulan dan sebagainya, biasanya nallupai to mate. Padahal orang yang sudah meninggal itu masih memerlukan doa kita. Aja ita makkeda, "Detona ro, pura toni," dan sebagainya. Biasanya itu agak mapenre status. Status yang ada kebiasaan saya kita lihat di Facebook. Apa istilahnya kalau masih sakit, tapi dia meninggal dulu, makkeda pajang itu malasa. Oh, sudah sembuh dari sakitmu, padahal sakit yang lebih parah lagi adalah dalam kubur ko de gaga teppe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, perluki passidekka. Makanya perbanyak bersedekah, Bapak Ibu. Apapun yang itu sedekahkan, sedekahkan. Ada itu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, mega pa yassidekkahkan. Yang penting ikhlas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau misalnya, apa istilahnya, pengajian subuh, kita sedekah. Jadi ketua bawa misalnya roti dan sebagainya. Atau misalnya ada kegiatan-kegiatan, engka cedde, wesidos, itu nariba. Yang penting kita bersedekah. Apalagi kepada para khatib, Bapak Ibu. Jadi itu pakkatobbae, musti tu nellodongngi to matepa, nania to tuwoe. Pasti dia berdoa, "Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat." Bayangkan, iyatu ko esso Juma'i, iyaro to mateta liwe riona nasaba mage pada lempa loppo nolong appalangnge karena doanya orang di masjid. Makanya ketika khutbah Jumat pasti nabaca ro, "Allahumma ghfirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'min al ahya," baik yang hidup maupun yang mati. Perbanyak sedekah. Eko carane sidekkai misalnya ustaz e, minimal ipasediangi werinung. Ipasediangi teh kotak. Sebagai ucapan terima kasih, sedekah. Jadi banyak orang yang tidak memikirkan masalah ini, tapi saya pikirkan, Bapak Ibu sekalian. Saya mohon maaf, ada masjid yang dekat rumah, kalau setiap Jumat mesti saya bawakan air dan teh untuk imam dan khatib. Aga passabarenna, napake millo doang, kemudian diberikan kekuatan, maka kita pun akan mendapatkan pahala dengan sedekah kita kepada orang-orang yang berilmu. Sininna tomatoa malebbi kongke hadere. Makanya makkeda Pangulutta Ali, iya ji ko melo ko bahagia, aja ji terima cacce tauwe. Aja pabeleni ji ero selalu membenci-membenci orang. Bangka matoje tau pa esso wenni, we ina poji je. Pada lona ko hobi ero teri cacca tau. Apalagi makkukku istilahna poji tau pandang enteng. Nappai menre-enre cedde dalle'na, pandang enteng ni beli bolana. Nappai elanti, napandang enteng ni tauwe, ko degaga pangka'na jabatan. Aja tapandang enteng tu Bapak Ibu. Kita ni gare ko mateki. Jangan sampai iyaro tapandang entengnge, iyemi tu matu sibuk murusuki ko mateki, Pak. Jangan sampai iyaro bali bolata teri tapandang enteng esso wenni, alenami makkeaki alebbo ri kiburu'e, wettu tamate. Jangan sampai iyaro pandang entengnge esso wenni, alenami lo malekki cakko-cakko ri masigi'e untuk nabawaki lo ri kiburu'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hapuslah itu, Bapak Ibu. Inilah bulan Muharram. Perbaiki hidup kita. Perbanyak ibadah, perbanyak sedekah, perbanyak doa. Tetapi ingat, Bapak Ibu sekalian, ketika kita berdoa, aja nabawa i tapatuju, tapatuju maneng tau. Eh, Puang, kesiro goli bolaku, de pernah tama masigi, eh, Puang, alengi kasi Puang hidayah. Nigi-nigi to millo doangngi padanna rupa tau, alena jolo lolongi nanna kemudian orang lain. Tello misalnya massempajang subuh kasi engka tau koro lalengnge runtu. Misalnya, mariawa naidi ekonomitta ilo dong, eh Puang, talellalo kasi Puang dalle iye Puang. Mero kasi lo pasae, sarekko matarale na barakka, kemudian taling kasi Puang hidayah, nasompar idi Puang. Idi tuju lolongngi. Aja ni dibai petuju. Makkeda, "Ekko carana Ustaz melo doang tau, nakala sogi gamaki." Aja ni to pikiriki, Pak. Yaseng itu assogi tania waramparang. Mega to sogi makanja bolana, mega galuna, dena mattuju anakna. Mega to sogi makanja bolana, makanja otona. Sebab pengomi esso wenni sibawa benina, Pak. Apakah itu merupakan kebahagiaan? Kebahagiaan itu jangan diukur dengan harta. Kebahagiaan itu siapa mendekatkan dirinya kepada Allah, maka pasti dia bahagia. Inilah bulan Muharram, Pak. Perbaiki hidup kita. Sekali lagi, perbaiki hidup kita. Kita kembali berpikir, kita kembali berniat yang baik, perbanyak bersedekah. Insya Allah, semuanya itu akan mengantarkan kita nanti menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan penuh kasih sayang. Kemudian kita dimasukkan dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan terlalu banyak membenci. Tapabeleni ro. Salinglah memaafkan. Miliki jiwa memaafkan kesalahan-kesalahan orang lain. Yang kemudian yang kedua, hiduplah dalam kesederhanaan. Bettonna aga, namo mega waramparatta aja mo tetaliwa-liwa ladda sombong pitangngi waramparatta, Bapak Ibu. Ba iya magokkoi maka tu rejjing, tau baru-barue sogi biasa papita-pitangngi aganna. Aja ni taccarito kewana tenre makkeda ita nuku, ita nuku, nasaba maga iya makkukue to sogi e, pada ellona ko de napitangngi sogireng nasaka gamaki. Ko napitangngi ulawenna, nasombongka ulawenna, nette ero sideppena makkeda, "Hai, marewa mopa ti tolong makai ko lagu di to meto sombong ini." Nah, jadi ki makke, Pak. Yang kemudian yang ketiga, perbanyak doa. Itu tadi, perbanyak doa. Insya Allah pasti bahagia, Pak. Pasti bahagia. Apapun yang kita mau kerjakan, pasti bahagia. Karena kenapa? Doa itu adalah senjatanya orang muslim, Pak. Perbanyak doa. Ya, ko de napitaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lino, musti nataro-taroki matu ke akhirat pilo doa, Pak. Pasti. Yang kedua, iko millau doaki paling naleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan bersedih hati, jangan bersedih hati. Nasaba magai, wedding jaji naleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu yang akan terbaik buat kita. Naleki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sepeda, misalnya, na motoro tiri yillau, jamo tasala paham, Pak, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang kapang pillau doaku, di, yakketoro matu ko motoro, taliung masigi e. Jadi musti, Pak, makanja patu pahangnge. Ya ko salai pahangnge, ai masessa matoki monro ke lino. Setiap apa yang diberikan Allah itu pasti itu yang terbaik. Tapi salah satu yang terbaik itu, Pak, eko engkaki makkasiwi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi oke masigi setiap subuh, setiap maghrib mendoakan pengajian, insya Allah, Pak, malaikat akan berkumpul dengan kita. Oleh karena itu, perbanyak beristighfar. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa kita. Barangkali perlu saya sampaikan, mudah-mudahan kehadiran kita di subuh ini, di subuh bulan Muharram, membawakan berkah buat kita semua. Di samping memikirkan diri sendiri, usahakan bagaimana keluarga kita supaya kita bisa nantinya masuk bersama-sama dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.